Mati. Nyala habis suaranya. HP-nya kali mati. Tak. HP-nya habis kan? Kayaknya sih. Udah. Oke guys, kita pindahkan ya. Ini sudah kita pasang lagi. Kita taruh di sini. Itu yang tadi dapat pertama. Kita dapat di situ aja, dekat itu. Jadi kita geser sini karena tadi ada orang berkebun. Jadi kita taruh di sana dan sekarang sudah orangnya pulang karena hujan. Kita pasang di sini. Tap. Kok ada payung? Ya. Buat apa nih guys? Payung. Oh, taruh kamera. Mantap, mantap, mantap. Wih, mantap guys, strike kedua. Mantap umpannya. Spotnya mantap. Kita mulai lagi ya. Oke.
untung ada payungnya guys. Kamera tersembunyi. Oke, ayo. Hampir lagi guys. Lepas sudah satu kasihnya. Tap. Wih. Mantap. Wih, cepat sekali guys, dapat 4 sudah. Baru hujan-hujan lagi.